us stand, join hands together. Let's take steps as we move on. Take a deep breath. Friends, ladies and gentlemen, today the world is facing a crisis of which our country is not exempted. Every facet of our lives is affected. It impacted much our public health, economy, in our education system. The question is there hope for our nation? Can we still continue sending our children to school? Can we prepare our children for a brighter tomorrow in the midst of pandemic? Definitely yes. We are not at the mercy of the coronavirus. We are at the mercy of God. Let's plead for God's grace and mercy. Let's put our trust and hope in God. There is hope for everyone, especially for our children. We must start overcoming fear by faith and courage. In this presentation, we shall be showing the basic things that we must do to cope with the new normal, in teaching our children, at the same time ensuring their safety. Today, teaching our children poses a lot of challenges, but there are solutions which include remedies and safety nets. Waiting for 2 to 3 years before resuming schools for our children is a great disadvantage for them. We cannot sacrifice their future. Life must go on. Having said so, the Department of Education and other agencies and private organizations are working hand in hand to make learning possible in this pandemic. May this advocacy challenge all of us, especially our parents, to enroll their children and for the learners to continue learning while observing health protocols. With much hope and prayer from the DepEd Schools Division Office of Benguet, may we be encouraged, comforted, and continually inspired to make education work for the Benguet learners. Iyaman. Nagasat ngal daw para kada kayo amin nga teachers, school heads, non-teaching and related teaching personnel, supervisors, and chiefs. Nang nangruna kadagiti anak ken naganak, wenno ti buo nga pamilya. Local government officials iti barangay, munisipyo ken probinsya. Kada kayo amin nga agbuybuya ken nakipagmaymaysa ditoy a programa tayo nga iso nagtitinulungan ti Schools Governance and Operations Division, Curriculum Implementation Division, and the Office of the SDS Units and Sections. Daytoy a pandemya ket iso anang disturbo ti gagangay asasaaden tinaldaw a panagbiag tayo. Nang ted daytoy ti agduduma nga sitwasyon nga iso nga intay sangwen as itutured ken si aanad tapno iti kasta kalpasan na amin dagitoy ket may paayan tayo ti mas naturtured ken mas nasirsirib ken mas napigpigsa apakinakem ken panakigasang gasat kang runaan na unay para kadagiti anak tayo nga isuda dagiti sumaruno amang idaulo ken makuna anamnama ti ili ken pagilyan tayo. Intay nga rod buyaan dagiti na isagana nga information, education, communication materials iso a maisayangkat itangal daw. Launen dagitoy a materyales dagiti leksyon wenno sursuro amang nayon ti ammo tayo tapno mayadayutay ti saksakit masalwadan tay ti salun at tayo, iti agdama a pandemya, ken kastamet tapno maawatan tayo dagiti rumbeng apakaseknan tayo no agrugin ti panagadal dagiti anak tayo. Launan daytoy a launching dagiti materyales amang tarabay kada tayo no kasano amen tinaren tayo tinasalunat a panagpanunot nasalunat abagbagi no kasano ti panang salaknib kadagiti ubing no agusarda ti internet or online learning materials.
Tapno, mayadayuda ti panagabuso ken cyberbullying. Kastamet, tapno agannad dagiti ubing ket masalakniban da kadagitoy apangta ken daduma a maatap a pagdaksan. Kanayon na metlaeng a materyales ket isu dagiti mangbayabay kadagiti nagannak ken daduma a tumulong iti panagadal dagiti ubing tayo tapno amuen damet no kasano nga aramiden da dagiti pagrebenganda kas mayan natop ti distance learning. Namnamaen tayo nga babaen kadagitoy awagas ket agtitinulong tayo tapno mas nalawlawag ken naururnos no kasanutay nga ipatungpal dagiti nasken a paganurutan tapno mapasigurado tayo nga makaadadal dagiti ubing tayo uray saan da asumrek payla sadyay pagadalan. Agmaymay sa tayo kas anak, naganak, manursuro, mangidadaulo ti pagadalan, ken kadakay amin adumdumngeg, agtitinulong tayo ang mangiwaragawag kadagiti impormasyon, amaamuan tay itangal daw. Istoryaem kadagiti gagayem mo, pagsaritaan nyo iti pagtaingan, ken no adda ti umong nyo. Mabalinmet nga ibingay kadagiti babaen, kadagiti tawag, wenno text, messenger, or Facebook. Iti kastoy agundaway, maipakita tayo ang maseknan tay amin, no maipanggep ti pagsayaatan ti kaadwan. Iti kasta, mapagtalinaed tay amin as isa sa lunad ti tunggal maysa ken maysa, karuba man wenno kailian, gayem man or kabagyan man ida. Ngarud, namnamaan tayo nga babaen ti adivay para eskweda tayo, agmaymaysa tayo amang awat kadagiti manamnama nga responsibilidad ti tunggal maysa kada tayo tapno maipasigurado tay latta nga ti adal ken panangisuro a maipaay kadagiti anak tayo ditoy Benguet ket isu tay makuna nga quality education. Babaen ti kultura tayo abinadang ken adivay, mapatibker tay ti pakinakem, mapapigsa tay ti pamati, manaynayunan tay tinamnama, madegdegan tay ti panagadal, ken nang nangruna unay, mapasingkedan tay ti kababalin, wenno kabailan, dagiti ubing tayo. Agyaman akmanen, iyaman. God bless to all. Naimbag nga aldaw kakailyan ti Benguet. Kagidan ti panagrugi iti klase inton Agosto, kaya ti DepEd nga palagipan dagiti eskwela tayo no kasanoda nga maprotektaran ti bagbagida kontra COVID-19. Naaramid garod daytoy IEC material nga kalma lang tapno makatulong kadakwada no anya dagiti nasken nga aramiden da. Daytoy ti mensahe ti DepEd Benguet iti tunggal i Benguet learner. COVID-19 malapdan, kalma lang. Amon tayo garod no anya ti kayat asawen ti kalma. K. Kanayon agusar iti face mask, karkaro no aguyeg. A. Agusar iti sabon no agugas wenno agbuggo. Agusar iti alkohol no awan iti danom. L. Limitaan iti panagruwar iti balay karkaro iti ubing. M. Maysa a metro a distansya no addadaduma a kakadwa. A. Agtultuloy iti panagadal oray adda uneg iti balay. Kalma wenno ti English ket being calm o keep calm ket kanayunanen nga maisursuro kadagiti eskwela tunggal earthquake o fire drills. Jay bagbaga tayo nga do not panic ket maysa a meaning ti kalma. Para ditoy ay easy tayo nga kalma lang, kaya tayo nga isuro kadagiti ubing nga anyaman karigat iti maysa a sitwasyon, dakkel a tulong no mapakalma tayo ti panunot ken rikna, sakbay tayo nga garamid iti addang wenno desisyon.
Ket dagiti adda nga naibinsa-binsa tayo, manipod di acrostic ti kalma, ket maysa nga panagpakita ti panagkaykaysa, wenno panakibinadang dagiti anak tayo, tapno malapdan ti panagwaras, daytoy COVID-19 virus. Maiparik na tayo met kadagiti ibengget learners tayo, nga uray ubing dapay, adda ti mabalin a maitulong da, tapno masolusyonan daytoy nga global pandemic. Tapno mas maiwaragawag ken maipakdaar ti tagline tayo, maikanto amin nga eskwelaan iti poster ni Ambet. Awisen da kayo meten nga usaran tayo jay FB frame nga kalma lang kas panagpakita iti panagkaykaysa iti entero nga bengget kontra COVID-19. Alagarod kakailyan, inton sumarunon tumanan nga panagkikita tayo, siyak ni Nerissa Barbosa, Division DRRM Coordinator ti DepEd Benguet, mangibagbaga, ti COVID-19 malapdan, kalma lang. Napateg ti panagadal dagiti ubing, isu nga uray kabayatan ti agdama nga pandemic, kasapulan nga agtultuloy daytoy, iti laksid ti adu nga karit. Pagyamanan ta dagiti makatulong kada tayo. Para kadagiti parientes, insagana ti DepEd Benguet, ti Sigud Jaabong, virtual kamustahan para ti parientes iti Benguet. Babaen iti daytoy a mini talk show, mangipaay dagiti eksperto kadagiti impormasyon a pakasursuruan ti tunggal parientes. Kas pagarigan, noon niya dagiti praktikal a banag a mabalin nga aramiden dagiti parientes kas panangitungpal iti akem da. Ken no kasano nga agtilyaneed dagiti parientes ano sa lunat iti pisikal ken mental kabayatan ti pandemic. Para met kadagiti eskwela, adda ti animated video a project sagana a makatulong iti tunggal eskwela nga maaddaan kumpiyansa ken natibker a pakinakem. Nang nangruna gamin a kasapulan daytoy iti tenga iti krisis nga mapaspasaran tayo amin. Mabalinyo nga buyaan daytoy iti Iloco, Ibaloy ken Kankanaey. Ita agigiddan tayo amang buya iti umuna agundaway iti episode 1 ti mini talk show a Sigud Jaabong virtual kamustahan para ti parientes iti Benguet. Sarunwan daytoy ti teaser ti animated video a project sagana. Sigud Jaabong, virtual kamustahan ti parentes iti Benguet. Sigud Jaabong, kaya't naasawan, pagtaengan nga daan ayat. Ti abong ket saan laeng nga may sa abalay. May saday ta pagtaengan ti pamilya nga giinayat ken nagtitinulong dagiti membro na. Kang runaan na nagiti nagannak sursurwanda ti anakda nga maadaan ti natibker a pakinakem. Adda nga kasapulan daytoy kabayatan ti agdama nga krisis ti COVID-19. Awisen da kayo abuyaan ti sa marunong nga talk show kadwa dagiti naawis nga eksperto ken mga idadaulo iti mental health. Tabara nga kablaaw kada tayo amin, ken kadigdi parientes ngagdengdengeg wen nagbuybuya. Ti daytoy nga first ka episode, ti daytoy nga programa tayo nga Sigud Jaabong. Napagasatan tayo unay taada iti bisita tayo tatta, may nga guidance counselor iti Cordillera Regional Science High School, awan sa bali no ni Sir Roland Gamalapon. Mayat nga oras tayo, sir. Kablaawan tayo mat, dagiti parents tayo tatanga agsapa, kablawak mat sika ta kayo, Doc Joanne, agyamanak ta imbitadak ti daytoy nga kanito. Nagasad kami la unay, taada ti oras yung nga imay ditoy. Kat daytoy nga rod ti salsaludsud, iti umay, iti panpanunot, lalalo dagiti nga parientes tayo. Kat ti adda kanya da, kasano kami nga agbaling nga epektibo nga parientes. Iti kastoy nga new normal nga kunatayo. Kat adda nga rod ti maysa nga saludsud, nga amu tayo nga daytoy kat umay iti maysa nga parientes. Nang nangruna kadagiti nga ubing tayo, nga kanayon da nga agian iti balbalay da. Kanayon nga agumda kat iti gadgets da. Kastamot nga numaminsan nga ikat makapaungot da pay. Tadagitoy nga ikat handa pay kayatan nga tumulong kada tayo, sir.
Ket dayti nga rod iti maysa nga kayat tayo nga maitudan met iti balakad dagiti nga paryentes tayo. No kasano nga maitakol daw no maisuro da dagiti nga ubing da. Sir. Kasapulan nga ipakaawat kada tayo nga parientes nga daytoy nga mapaspasaran tayo nga pandemya gamin, daytoy COVID-19 situation nga kuna tayo ket saan nga normal nga sitwasyon. Amin tayo ket apektado ket may tuntunda daytoy iti naduma-duma nga reaksyon para kadagiti naganak ken uray day tayo nga ordinaryo nga citizen. Ada kadta nga saan tayo nga maala-ala iti turog tayo. Ada tayo nga managgunget, managdanag launay. Ken uray iti dagiti naganak tayo, dagiti ubing tayo ket mababoring da nga kuna tayo. Isu nga sangsangon da launay di gadgets da. Isu nga tayo nga parientes, ti aramidon tayo ket agiset tayo iti reglamento wenno routine para kadagiti ubing tayo. No makita tayo nga manunga oras da nga maigawgawid ka dagiti gadgets da ket aramidon tayo ket mangiset tayo iti manunga oras nga panagsango da dagiti nga gadgets da ken at the same time the next month nga oras ket ikan tayo iti sabali man nga activity mabalin nga encourage tayo isu da nga tumulong nga maki linis-linis niya balay agluto-luto ket aramidon tayo nga enjoyable daytoy nga activity tatno saan da nga mapilpilitan dok no mamisan apang tayo mot jeruan agmula-mula tayo tumulong damot iti panaglaba-laba ken oray dagiti panagkankanta danggayan tayo isu dat panagkankantada oray dagiti you have activities like drawing activities para kadagjay ubing no kastoy iti agbalin nga routine da maiyaw awan da dagiti kanayon nga panagisangsango iti gadgets da dok. Awan sir. Kasamot lang met nga dagiti pampanunot da may adayuda ka dagitoy. Ken ti may sapay sir nga ket ti panagusar iti gadget kasano ti ka ati dug or manunga oras ba nga masapol nga usaran da nga ta dagitoy sir? No mamisan gamin ti panagusar ti gadget ket adajay ko natin nga napaspas wenno na biit nga panagusar. Ikanta iti umnulaeng. Like siguro mat no umanay jet 2 ulo 3 nga oras ngem kasapulan nga daytoy nga 2 3 nga oras ket adda iti limit na wenno stop na tapno sabali mo nga aktibidades ti aramiden dagiti ubing. Okay sir. So parientes nagagtay amin dagijay. Ti maikadto tay nga sulod-sud daytoy sir nga ikat dagiti teenagers tayo. No minsan nagrigat mo ngay nga maamuan anya ti adda panunot da anya adda riknada. Ket kas may nga parientes dakkel unay ti panaglagaw tayo nga maiaw-awan da dagitoy. Lalo no hantayo ngay nga amon anya ti pampanunutan da. So sir anya nga tamo ti maibalakad tayo kadagiti nga parientes tayo. Kasapulan mo't kadagiti parientes tayo iti ikan tayo mo't iti gundaway dagiti ubing tayo nga makapag-communicate mo't kadagiti gagayem da. Babaan iti daytoy social media. Tatno makaala damot iti relationship para kadagiti papareho damot lang ti edad. Ket ngem ti aramidon tayo kasapulan nga mauman tayo mo't nasunod dagiti kanayon da nga kasasao, kanayon da nga ka-communicate, tatno makita nga mayat di jerik na tayo nga iti kasasauda ket dagiti friends da nga talaga. May sapay ket agbalin tayo nga open iti communication kadagiti ubing, tatno makita da nga tayo nga parientes mabalin da tayo nga pagsanggiran, mabalin nga ibaga dagiti anak ekenda, jerigrigat da iti biag, tapno agbalin nga open da ket maibagada dagiti riknaan da. Iti dayta nga panaw, iti dayta nga gundaway, iti ti nga maamuan nya ti panpanunutan da. Paisula unay dayta sir. Ket dagiti ubing tayo no naaramid da kumadagijay nga kayat jay ipapaaramid tay kenyada anyamot ngay dagiti mayat kumanga or mayat nga aramidon tayo or ited tayo kenyada sa form of reward kasi kuma sir. When naimbag launay ta iti daytoy nga kasasaad ket adu iti oras tayo kadagiti anak tayo. Adu ti oras tayo kadagiti. Isu nga no dagitoy nga aramidon da tapno ma-enjoy da saan nga mapilpilitan ket kan tayo isu na iti di ko natin nga encouragement uno praise nga ay nagpintas aramidon tayo. May sapay enjoyin tayo nga aramidon dagitoy para kadagiti ubing. Ken ket no makita da nga enjoyin da ket saan da nga mapilpilitan. Daytoy ket makita tayo nga iti
sangkabalayan naragsak gayam saan nga narigat. Tapos no ada dagi hilig da, makihinilig tayo mo at makipagdanggay tayo kanyada. Ket no kasapulan nga tayo nga expressive gamin ito nga ito anti Benguet. San tayo nga expressive ket kasapulan nga ipakita tayo mo iti ayat tayo kadakwada. Jay panaghag, panagarakop kadakwada, panang ito ti panagayat, mayat daytoy napintas daytoy nga panangipakita iti naanayas nga pamilya. Ti ayat nga talaga, iso ti mang buklod kadagiti anyaman nga anak akan tayo. Kat sir, ti maikatlo nga saludsod tayo na yan tangay adatay ti Department of Education. Anyaman ti maibalakad tayo kadagiti nga parientes nga madandanagan da no kasanungay nga maisuro da dagiti nga ubing da lalo ta awanan ti teacher, awan ti face to face nga kuna tayo. Iti Department of Education na ipablaak met kadagiti na dumaduma nga newspapers tayo nga aramidon da amin iti kabailan da tapno iti panag-eskwela uno panagadal da iti ubing tayo ket saan nga stop unohan nga maital na no diket agtultuloy lata oray no kasto iti sitwasyon tayo ada jay inaramid ti Department of Education nga learning continuity plan tatno agpatpatuloy iti panag-eskwela oray no kun natin nga blended learning ako nada dati blended ada jay modular or self-learning activities makita tayo nga dagitoy ket para amin iti masakbayan iti naganak tayo agyaman tayo iti Department of Education ta da iti daytoy nga programa da numan pay marigrigatan tayo no nakita yung marigatan tayo ditoy ag tinulong iti teacher ken parents aglink tayo maki-coordinate tayo kada teachers no adda dagiti saan tayo nga maawatan tapno may mayat pa iti panag-adal dagiti nga ubing tayo. Okay, salamat sir iti panangilawlawag yo kadagita. Sinanamat tayo nga dagiti nga parientes tayo ket maawatan da. So sakbay nga agpakada tayo adati kayat ni sir nga bingay kada tayo nga parientes tapno ti abong tayo ket ad-adapay nga sumingsinged ken rumangrangay. Iti may nga abong ket kasapulan iti semek ibaloy diyay iti ayat ket no adda iti panagayat iti tumunggal maysa karkarkaro ket magapu kada tayo nga parientes ket tumigtigker iti relationship kada tayo nga naganak kin dagiti sangkabalayan santayo met nga liplipatan iti panamati kin panagkararag iti namarswa tatno tumigtigker pa iti relasyon tayo nga sangkabalayan. Okay, so parientes naglagi pon tayo nga ti abong, nga ada ti apo, kad ada ti ayat, ket na oronos. So agyaman tayo manen, sakbay nga agpakada tayo, kayat niya pasalamatan, iti Schools Division of Benguet, nga idadaluan ti superintendent tayo nga ni Ma'am Benilda Daitaka. So, Benguet State University, Department of Education Communication, The Gray Studio, kanti consultant tayo ni Dr. Ryan Genaran. Manen, awisan mi na kayo iti sumaro nga episode na daytoy nga programa tayo Sigad sa Amo. May stress ka kadi, malidlidayan, mabutbuteng, wenno agdandanag kapo iti COVID-19?
At dadagiti praktikal nga bambanag ang mabalin nga aramidan ti tunggal individual tapno agtalinaed nga nasayaat ti mental as salunat na. Anya dagitoy. Amuom daytoy. Dagiti marikriknam kat natural a reaksyon iti abnormal a sitwasyon. No ti mabuya wenno mangmangagtayo adamag ket ti panagsara dagiti eskwelaan, ti umadado nga bilang dagitoy makapkaptan iti sakit, ti saan a panaglukat dagiti negosyo, normal laeng nga madanagan tayo. Panunutem, saan nga siksikalaeng ti madanagan. Ti panakarikna iti kinaliday, buteng, panagdanag, wenno pungtot, ket gagangay kadagiti adu a tao kabayatan ti pandemic. Palubusam nga riknaan dagiti emosyon mo. Numalidayan ka, normal ang makasangit ka no daduma. Saan akasapulan nga pilitem ti agkatawa no malidayan ka. Importante dagitoy nga aramidan tayo, wenno aksyon tayo, bayat nga marikrik na dagiti emosyon. Dagitoy iti positibo nga aktibidad nga mabalin nga aramidan tayo. Sigurado ang nakasursuro tayo iti dayta a video. Ken mabalin ang magagaran tayon amang ammo kadagiti topiko iti daduma nga episodes. Adda 7 nga episodes ti Sigud ja Abong. Ti video met a project sagana ket maipatarus pay iti daduma nga lokal a pagsasao iti lugar tayo. Ininot a maiparuwar dagitoy iti publiko kabayatan ti Hulyo ken Agosto. Padaanan yo a maipabuya dagitoy iti official Facebook ken YouTube accounts ti DepEd Benguet kas makita iti screen tunggal maikatalo ken maikaupat nga Biyernes iti nadakamat a bulbulan. Kalpasan na, mabalinton ang magunodan ti kompleto a video. Sapay kuma, taagtultuloy tayo amin nga nasalunat iti pisikal ken mental. Bayat nga agtultuloy ti panagadal, kabayatan ti agdama nga pandemic. Apart from our Division IEC initiatives, we can also use the following supplemental videos and printed materials from our partner agencies. From the Child and Family Services Philippines Incorporated, available posters, brochures, bookmarks, and booklets on child protection, cyber and online safety, forms of bullying, campaign to stop violence and abuse against children will be distributed to Benguet schools. From the Philippine Mental Health Association Cordillera Chapter, instructional videos on promoting mental health, resiliency, and well-being of our learners are also available for use. Finally, we can also use this video on how to apply the new normal at home from Ayadi family of Bukol. Here are some clips from PMHA Cordillera Chapter and from Ayadi family. Iyaman to all.
balon gagangay ni panbibiyag. Haka ni kapanbalbalo ni biyag kat hadakawada ni pandemya ni kanda ay COVID-19. Ang ganihayan aboh niliknaan tayo ya, amagan tayo da ikuhto, hay pahadlad ta ipanbiyag tayo. Idugi tayo garod di angal tan pamilya tayo. Hay mapanglo, hingpatan ni manbullo. May kadwa, manuhal ni opop ni bungot. Hay may katlo, hiputan iuhton panbabataw. May kapat. Oops! Agaynin! Many hours later. May kalima. No nalapod inuman, uno opisina manaamahnin han unhagak di abo. Kutada uhal ingahtoy akbot katlinihan. Ay, sorry, si Gayam. May kaanam, noon ba kay o noon ok kat ihalin dihiko. Manuhal ni alkohol no nakdang ni manaayam unuway inagdian yon nalagitan. May kapito, Uhalan i oras di pahad ni banan, ingah to day panbasa tan panadal ni ublad abong, na mamaday unga. Basta wadamat lang ipanbantay idan ng kaanglan. at hay kaunudan, mangan ni prutas tanatang ni wadad baangan. Hay pamilya ni kaman nakakay ni manginamnam ni salon at da, kat manayon inggatod ingga. Adi pa hang kami plan di eskwela? Dagito yung makan, dagito yung baskin na to. Coronavirus disease wenno COVID-19 ti awag na daytoy as sakit anak. Iti amin nga opisyales tayo dito sa probinsya ti Benguet nga ipangpanguluan ni Governor Melchor Diclas at ang napakamalasakit na
congressman natin, Sir Eric Go Yap. Dagiti amin nga mayores iti 13 municipalities kan iti presidente na daytoy nga ni Sir Attorney Palangdan. Ti DepEd Benguet nga ipangpanguloan ni SDS Ma'am Benilda Daytaka, Sesus 6. Ken amin nga adda ditoy nga stakeholders. Kunak iti pagsasao tayo iti mother tongue iti Benguet. Mapteng jen akaw son si Katejun amin. Sigad ay agaw ang datako amin. Pehed ni Eggaw when higa tayo amin. Good morning, magandang araw. Siya ni Rizalyn Gusnian, Chief iti Curriculum Implementation Division. Kat anong ko iti mangipakita wenno mangiparang kanyayo no kasano nga maipatungpal iti distance learning iti lugar tayo dito'y Benguet. Tangarod kat awan pay iti face-to-face nga kunada. Kaya't nga sawen, ket ti panag-eskwela, adda ti distansya na or distance learning. Adda ijay balay ni teacher, adda met ijay balay da ni estudyante, wenno jay learner. Saanen nga classroom nga maibaga tayo nga class home. Ngam mapasamak lata iti panag-eskwela. Kasano nga rod iti kasta? Adda ti iparangko wenno ipakita nga adda nga surutan iti DepEd ti Benguet ken datayo iti lugar tayo. Ken amin nga stakeholders ket mai-involve ditoy. Kaslak matata nga datayo amin ditoy ket dakkel ti anungan tayo ta saan laeng nga DepEd ti mangipatungpal iti daytoy. Daytoy ipakita ket may baga nga process flow. Ti umuna nga addang agingga iti maudi. Ti ipakita ket naala iti comic strip nga inaramid met lang iti maysa nga nalaing nga illustrator tayo. Ken actually ket isuna naala iti DepEd national level nga illustrator iti learning resources. Isuna ket awan sa Bali nung haan met lang nga ubing tayo iti Benguet nga tinagana ket Edwin Pagoy. Ti agaramid met ditoy presentation ket ubing tayo met lang iti Benguet DepEd nga ni Mr. Mel Alingbas. Salamat ta adda dagitoy nga kunata yung makatulong met laang kan maka-share iti talents da. Per part ket maipakita iti PowerPoint jay comic strip. Maipakita iti PowerPoint tadakkel iti tsura na. Makita tayo amin. Ngam day printed copy na daytoy takas langar nga comics may imprinta, may reproduce. Ket ipadas mi nga suksuktan dagita nga adda makita tayo toy jay talk balloon wenno jay ibagbaga ti adda ijay comic strip ta mausar met laang ti pagsasao tayo nga mabalin iti ibaloy, masuktan iti kangkanaay, masuktan met laang iti kalanguya, tapno dagiti nga materyales ket maiwaras kadagiti lugar nga adda iti respective nga pagsasao nga naibagak that time. So, kitaan tayo man nga rod. Ti umuna nga inaramid iti DepEd, idi na i-declare jay kuna tayo nga community quarantine. Ket nagpanunot nga dagos ti DepEd Benguet no kasano nga isaganaan ti usaran ti ubing. Taan nga rod ket han nga rod nga face to face. So ti muna nga adda nga inaramid ket de kunada nga contextualized learning modules. Dagiti nga modules ket maited kanyada ket basaan da ket maawatan da with the guidance of the parents, siblings, kuna tayo nga brothers and sisters, wenno sino man nga kabalay da. So kitaan tayo man nga rod ti preparation, dayta makita tayo ti screen ket na-identify dagiti mamaestra ngem ti makunak ket halos dagiti maestra tayo iti Benguet ket naikanda iti trabaho wenno DJ ko nga competency daytoy jay national standard nga
masapon nga maisuro iti ubing competency ti maibaga ichay ket iaramidan da iti module. So makas makita tayo iti slide ket adda ni teacher nga agar aramid piman iti dagita nga modules nagadu tay daduma adu ti competency per learning area by grade level. So tinar aramid da dagita ichay balbalay ken daduma na panday ichay eskwelahan. So nga hana nga kayat nga sawen nga dayta makita dita nga pit nga nya dayta blackboard ket masapon nga napanday ichay school. Pero naaramid damat ichay balbalay da. Pagkatapos nga inaramid da dayta nga modules, i-quality assure damat laang ichay school. Quality assurance means i-check da nya, i-edit da, kitaan da di mabaling nga correction, kan isimpada manen. Kat dayjay at that school level na dayta headed by the principal. Kan daddu mga mamaestra mat laang, nya. Ipasa damat dayta iti district quality assurance board wino group. Kat ijay district level ipangpanguluan ni PSDS dayta nga mang check manen tapno makita. And then malpas iti district ipasa damat iti division office. Kat iti division office headed by the LR Mrs. Dupagan ken dagita daddu mga supervisors i-check da manen dagita nga naisagana nga materials. So as of now adda iti ready nga ma-print nga materials nga umabot nga 1,500. Tuloy-tuloy dayta nga agar aramid iti para diti wala ang dayay para iti quarter 1 nga ituloy da dayta quarter 2, quarter 3, quarter 4. So nga adu piman ti aramiden iti mamaestra tayo ta isu dati mangikarga kadagita nga maad-adal iti module nga kunada. Pati matlang halang nga printed module dayta pati matlang video wenno mai-digitize dayta ti maikarga iti flash drive kasjay ta dagiti adda ti smart phone na dagita laptop, smart TV usaran da dayjay nga mangtulong matlaang isaksak da lang diay nya and then they will see the lesson matlaang nga ikarga. So sakbay nga agrugi nga rod ti klase iti first week for example or the next week isagana diay maestra wenno day teacher ti individual learning package. Jay individual learning package ket jay naibagak tatay nga diay daytoy sample nya sample ket day plastic tapnuhan nga mabasa ti maikarga. Ti isagana ti teacher ikargana ditoy para iti maysa nga ubing daytoy kargana daytoy printed module. Jay printed module so ikargana dita jay malpas isaruno na diay flash drive daytoy flash drive ket naibagak manen tatay i-contain na dagiti video modules, audio or other digitized learning materials that the learner may also use. So ikargak manen ikargana ichay plastic ikargana itoy tapos nyapay jay dadto mga ikargana daytoy instruction to the parent. Daytoy jay umuna nga day kunatayo tatay nga diay instruction ti para parent nga basaan ni parent sakbay nga agrugiti panag-adal jay ubing. Very clear daytoy sagsagana ti supervisor daytoy lead matlaang iti ditoy lead iti CID. So don't worry jay teachers that the sample ngam you can always add or modify nya ngam daytoy ket guidance para iti parent or instruction for the parents. Ikarga tayo kasjay karga naman ng ijay kan instruction para iti learner daytoy manen jay importante nga basaan jay learner nga
instruction. Masapon nga maawatan na. Yeah? For the whole week. So, adamanan dayta. Dayto instruction for the learner ag sabali data for the next week kasi depende jay maisuro kung jay arami na nga activities jay ubing. Yeah? So makita tayo nga very engaged iti teacher ditoy, especially jay panagsagana kadagita instruction kan activities matlaang guide for the learner. Tapos adamanan daytoy ibaga nga parents or guardians feedback form karga tayo manen kan jay students feedback form nga pagkargaan day kay handa nga mabaling nga saludsod through call or through text. Deda dumakat activity sheets, answer sheets, and other printed materials nga mabaling nga makatulong ijay ubingam. Those are the main content of this. Dito iti talaga nga pinaka maikarga ditoy. Karga ditoy individual learning package nga ti plastic. Tatan no dito sample nga igam ko tatay at dati kaslapad pinaka clip na daytoy mailitik ko na jay no button ngam jay dadto mamabalin mat nga depende no anya iti alaan dagiti nga eskwelaang katangan da nga mabalin nga isilda kuno nalakatap no nalaka nga malukloktan. So dayta ti sagana ni teacher a week before nga maikwa. So nakasagana ko madaytoy iti kunata yung Friday kuno Saturday tapos alaan da iti Sunday when i-deliver ti ipanag-deliver ko madijay delivery person in charge kat ono messenger kat it would be Saturday, Sunday or before classes start sa Monday. So day iti isagana ni maestra. Weekly po daytoy, weekly nga isagsagana na daytoy. So dayjay ma-deliver tapos ma-retrieve no ma-accomplish. Ay jay sumaruno nga ron nga makita tayo kat jay panang sagana ni maestra kadwanan ni principal ti materials nya isagana da nga ikarga da nga ro ti jay ni individual learning packages or individual learning package kat depende no mano iti papanan na dagita nga packages na. So for example ti maysa nga delivery person we know di ay messenger kat may maysa nga lugar ti pagnaan nga labasan na ti 5, 6 wenno adupay nga learners kat isu dayjay adamot iti plastic bin na. Plastic bin wenno jak ammo no anya iti planoan nyo nga pangkargaan ijay tapno kasla nga kumbuya na pimanen nga ipan ijay nga maiwaras kadagita nga babalay ken uubing. So marungon manen nga slide makita tayo nga inpan ni teacher diyay naaramid nga na isagana nga package ijay ayan ni kapitan wino barangay hall wino no anya man dayta nga lugar nga nagtutulagan ti opisyales, stakeholders with DepEd no anya man dayta nga drop off point nga kuna tayo or drop off area and retrieval area. So no makita tayo ijay dita slide kat barangay hall it does not mean nga barangay hall talaga. Depende nga digijay pagtutulagan iti maysa nga lugar. No anya ti pinakasentro na. Nya iti pinaka best nga apan maipananday dagita nga materials ken digijay pakaisublian na. No ma-retrieve iti babalay ti ubing, babalay ti learners. And then dayta piman kun napiman dayta nga teacher akat syempre agpasalamat kani kapitan, wino ni tanod, wino sino man iti designated ijay nga mangbantay ta at least agtitinulong da, wino tumultulong da iti daytoy addang ti the whole
community nga mangisuro kadagitoy mangipadanon iti edukasyon kadagitoy ubing tayo. Sumaruno nga slide kita antayo man. Akas makita haan nga ni parent ti apan mangala dita nga material no diket ni day i-designate manen wenno jay how do you call this? Yes, day ibaga ni kapitan wenno jay na nag-a-agree anda no sino ti mabalin nga mangi-deliver. Kita ti volunteer wenno frontliners nga mangipan ijay balay ti o learner. So, part na dayta ket isu ti nagtutulagan ti amumi nga isu ti nagtutulagan dagitoy mamayores, dagita opisyales, dagita daduma payman nga kayat na nga tumulong nga mangi-deliver kadagita nga learning packages. Kita antay manen ti sumaruno ket daytoy mai-deliveran. Ipan daytoy designated messenger, kung tayo na lang messenger wenno sa balimat no kung tayo nga convoy nya. So baga tayo nga messenger wenno delivery man or delivery person. Ijay balay ti learner. Ket ijay balay ti learner haan lang nga ni learner ti adda ijay. Dapat adda ni parent. Adda ti kabsat na, adda dijay mang-assist kanya na ijay balay. Ket mabalin met ti man nga i-invite na met di ay nagkumboy wenno i-deliver ti materials iti kape kasjay no mabalin met nga i-invite tayo ta isut met ti ugali tayo iti Benguet kanta tayo nga igurot nga automatic latta dijay pakanan tayo no sino man ti umay. Jay. Ngam no kun na jay nang i-deliver nga okay lang, salamat ket kasta na. Okay, so no kita antay mo ti sumaruno dagi jayan parent kan learner nga luktandaan dayay package. So still the learner assisted by the parent, by the sibling or any member of the family, elder or older, that i-assist na. No kita antay ita nga proseso kat haan lang nga ni learner ti aramid na latan. Adda diay ko na tayo nga guidance iso nga nuluktan dayay package ta adda ijay ti kunada nga umuna nga iparwarda ket diay instruction for the parent. So basaan ni parent ti instruction para kanya na. Basaan met ni learner jay para kanya na. So adda ijay insagsagana mi dagita nga instructions met laeng para ken ni parent ken instruction para ken ni learner per week data. Tati content na data ket panggep ijay adalan na. Ni parent halos parang nya day ko na tayo general data nga i-assist na lang ngem haan na nga an-answeran. Han na nga an-answeran day ijay answer sheets para ijay anak na tapno laang nangatu haan ko mga kasjay maiunay-unay data nga i-guide na laeng nadamantihan na nga han nga maawatan unay jay ubing ket tumulong iso na nga mang-explain no kaya na inayon met ijay learning package aside from jay printed mat modules ket diay nakita yung matatay jay na ikarga nga flash drive no USB ket dagitoy ti mausar tapno ma-access jay ubing dagi jay video kan audio materials ket mausar ti radio, TV, cellphone, desktop nya jay computer nga desktop and laptop. Uray maysa ka dagitoy no adda ijay balay. Ngem no adda iti portion nga han nga kaya dayay
ubing adati kasla ko na tayo nga question na kunohan na maawatan nga portion ket isuday taan diay no adda jay cellphone, the parent mabalinan nga tawaganan ni teacher wenno text narigat matnuhan nga nakaanlikol i-text na ni teacher ket mabalin met nga no tawag kas pagarigan i-call na ni teacher ket agsin na o dagiti ipasa na jay anak na jay cellphone ket the learner kan na teacher iti agsao nya for clarification. So no makita tayo kan no adda tayo met lang nga parent ditoy ti anak wenno no adda apo tayo iunay-unay manen nga masapul nga naanos tayo kadayjay anak wenno apo nga mangited iti assistance kasi no agunget tayo ijay agunget iti parent baka haanen nga ituloy di ay ubing ti ag-adal. So kasjay day ko nada nga maximum tolerance ipakita tayo latta iti patience tayo nga mang-assist ditoy ubing. Daytati kung nada nga new normal kat na agbalin tayo matlaang nga facilitator wenno teacher iti mismo nga kapamilya tayo. Anya pa iti maysa nga dapat nga mainayon ditoy nga portion. Adamat dita ti answeran da nga feedback form kasi dita ti kuna tayo nga medyo adarigat na no kanayon nga tawag wenno text no ngay awanan ti load kasjay mabalin met nga no adda pay ti dadtong mga haan nga maawatan ket isurat ni learner ijay feedback form adda ti mai-provide met nga feedback form for the week para ni teacher. Ni met parent adamat iti feedback form met laeng nga fill up na. Dagita ket mainayon nga maisubli ijay package nya. So at the end iti Friday ikargadaan dagita nga materyales ipasublida together with the printed module, flash drive, and all accomplished papers, accomplished sheets kasi dagita nga flash drive kana modules kat makargaan manen for the next nga adalan dayay ubing. Adamat iti maysa nga feature na daytoy nga distance learning modality tayo ket daytoy piman ket in suggestment ni SDS tayo mabalin daytoy kuna tayo nga neighborhood school. Ket daytoy neighborhood school inrugi tayon nga pinanaganan iti ibaloy nga adibay para eskwela. Kayat nangasawan daytoy no isublik ijay neighborhood school kuma. Ket agbalin daytoy no adda iti maysa nga teacher iti dayta nga lugar wenno community nga agasideg ta syempre amo tayo met nga hangagbalin nga rumuar dagiti 21 and below nga learners isu nga ti maibaga ditoy jay agkakaaruba nga mabalin nga kikinita da ijay agaasideg da ngem adda iti maysa nga teacher ijay nga mabalin nga isu na ti facilitate kadagitoy nga activities ti ubing. So i-orient na, i-meet na dagiti parientes ket i-explain na amin ti maaramid kuma ket clear kadagiti parents matlaeng nga mang-assist wenno mangtulong kanyana as facilitators of learning. Ket dagiti learners uray no agsasabalin nga grade levels dagita ngem naikanda kadagitoy nga learning packages. Adda jay teacher nga taga-ijay nga mangi-guide kanyada ket asideg dagiti teacher kuma nga mang-ited iti guidance wenno mang-answer ti query da dagitoy nga ubing.
Kan in case nga hana nga ma-explain amin ma-answeran lagi jay queries ti ubing kan concerns da, mabalin nga jay teacher matlang ti mangi tawag mangi refer ijay mismo nga teacher na dayay nga subject. So ti pagpintasan na daytoy adda jay teacher nga mismo nga kasla multi-grade teacher. Catering to different learners ijay nga lugar da nga sabasabali ti grade levels. Isu ti maysa nga feature na daytoy distance learning nga mabalin nga introduce tayo kuma ditoy Benguet. Ti sumaruno manen ditoy kat makita tayo nga end of Friday ada manen diay ni messenger the delivery person in charge nga apan nasublian dagiti chay na ited nga materyales kat the learning packages kat at the same time ibati naman laeng day chay learning package for the next week or depende matkit dino kayat namanen nga isubli jay learning package iti malem iti Sunday for the next week nga mabalin mat nga ready lakit di dagi jay learning packages for the next week apa na i-retrieve di ay nalpasen mabalin mat nga ibati na and then alaan na di jay na accomplish kas jay iti mangyari kat isubli namanen itjay barangay makita tayo agsasabat dagi jay volunteers frontliners or messengers and delivery people in charge ijay drop off point kat nga mangikarga kadagi jay materialis ijay nga na-accomplish kat apan manen alaan ni teacher di jay na-accomplishan nga in-accomplish ti ubing ngam depende iti tulagan yung manen tulagan tayo per barangay daytoy mabalinan nga idiretso ni delivery man messenger di jay ken ni teacher ayan naman iti pakitulagan da so dayta jay rumoran ti kuna tayo nga case to case basis basta ti proseso na manipod iti maisagana dagita nga materyales kan ingana mai-deliver dayta ijay drop off area ingana mai-deliver ijay ubing dayta ingana manen maisubli jay na accomplish tapno makita iti flow na kanday jay proper nga ikastanat tapno sigurado nga mapandagita nga learning packages and materials kadagi jay ubing tayo so kas jay ti mapasamak ijay flow ti learning nga laang dagitoy other included activities for the whole or other aspects will be also given by other offices dito'y matlaang division tayo maipakaamo kanya tayo ngam daytoy gapu nga rod siya iti in charge iti curriculum nga kunada nga jay kasta nga ag-adal ti ubing ken dagiti adalan da kas iti flow na ket naipakitak daytoy iyaman nga rod iyaman enda tako amin iyaman son sikatedyo iyaman met ket dayta ti maysa nga word tayo iti Benguet nga maawatan tayo amin nga agsasabali ti pagsasauna maipakitan to ti malpas daytoy kuna tayo nga ipadas man dagitoy supervisors nga mangipakita iti dry run na role play da jay proseso gusto matlaang. Thank you very much. Manen, agyaman kami iti panawon ken orasyo nga nakiparticipate iti online launching program para iti the contextualized IEC materials tayo. Daytoy ket tapno amuan tayo iti agtultuloy nga programa iti Department of Education. Dagitoy da naaramid na contextualized IEC materials nga maipanggep iti different learning modules, mental health, child safety, anti-bullying, parenting, self-care, ken dagiti the mitigating activities para maiwasan ti COVID-19 ket agserbi nga instrumento tapno mailawlawag ken maipakaammo kada tayo amin iti programa
ken baro a proseso para iti continuous education itatta panawon ti pandemya. Let us stand, join hands together. Let's take steps as we move on.